Al-Fatihah. Ya Syafi'an al-Qisalah Salam alaika nur al-khalqi iyal anam aslahu waruhahu adrikni faqadalam tu abada arrafini alaih ya sayyidi siwaka wa intarud lakuntu son halika ya sayyidi ya Rasulullah ya sayyidi ya Rasulullah ya sayyidi ya Rasulullah ya ayyuhal salam mullahi alaika rabbini billahi Angdur ilai ya sayyidi binadrati musilati lil hadrati aliyati al-Fatihah. Assalamualaikum Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi atana bil wahidiyati bi fadli rabbina. Ya sayyidi salatu wassalamu alaika ya ra'ufu ya rahimu
wal ali qad usri adil khawaiju bikal huda ridal futuhul faraju antal musyafa'u syafi'u lana indal karimi abadaw wa rabbina ya ayyuhal ghausu salamullah alaika rabbini biidznillah wangyur ilayya sayyidi binadrah musilatin lil hadratil aliyah amma ba'du. Hadratal kurama, para alim, para ulama, para bapak kiai, ibu nyai, para sesepuh, sahaji sepuh ingkang kaula hormati, ugi ingkang kaula mulyakaken, kepada segenap pengurus penyiar sholawat Wahidiyah Jombang Provinsi Daerah Jawa Timur yang malam ini diwakili oleh Ustadz Amin Rosadi yang kami hormati, juga kepada segenap pengurus penyiar sholawat Wahidiyah Jombang cabang Kabupaten Gresik, baik yang duduk di majelis tahkim maupun yang duduk di dewan pimpinan, beserta para imam-imam jamaah PSW kecamatan yang mempunyai hak untuk hadir dalam mujadah rubusanah pada malam ini, yang berbahagia dan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, kepada segenap para bapak penjabat setempat, sipil, TNI dan Polri, khususnya kepada Bapak Kesbang yang tadi sudah memberikan sambutan yang kami hormati, juga kepada Bapak Sekcam yang kami hormati yang berkenan hadir, hadirin hadirat, anak-anakku remaja dan kanak-kanak yang kami cintai. Para remaja dan anak-anak yang berbahagia, pembawa acara yang kami taati, juga tak lupa kepada beliau Agus Muhammad sinten wau namine
Sukhairi. Tapi nyuwun sewu khusus pribadi kula niki kula tambahi Buya Agus Khairi. Ya terus Buya Agus Khairi lek panjenengan tumut-tumut kula monggo, tapi niku khusus kula lek nimbali Buya Agus Khairi. Sekeluarga ingkang kula hormati. Para hadirin hadirat ingkang kita hormati, saderengipun nyuwun ngapunten, kula niki tiyang Tulungagung, dadi bahasane benten kalian Pak Yusuf Polowau, bahasane benten kalian Mas Imam Mas Amin Rosadi kalih Buya Agus Coy. Bahasanya memang meledak-meledak seperti daerah Surabaya. Lek kula Tulungagung rada alus sithik, terus lek sami kalian tiang-tiang boten saged ngapunten. Para hadirin hadirat ingkang kita hormati, mari wonten ing kesempatan menika senaosa dalam keadaan jawah lek tiang mastani hujan, tapi lek Buya Agus Coy kok lek mastani hudan. Hudan ini artinya petunjuk. Jadi acara di sini adalah memang penuh petunjuk dari Allah Subhanahu wa taala. Monggo kita syukuri kanthi ucapan alhamdulillahirabbil alamin. Ugi selajengipun sholawat salam ingkang sak tepat-tepatipun mugi kunjuk wonten ngersa beliau junjungan kita Kanjeng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta dumateng para sahabat-sahabatipun. Tundhanipun salam ikraman wa ta'ziman wa mahabbatan mugi tansah kunjuk wonten ngersanipun beliau para ahbabillah, beliau para kekasihipun Allah min awalihim ila akhirihim, wa khususon kepada beliau wasyahadat zaman radhiyallahu ta'ala anhum. Kanthi penuh harapan mugi-mugi para beliau ingkang kita sebat kala wau tansah maringi doa restu dumateng kita sedaya, khususipun wontenipun mujahadah rubu usanah penyar sholawat wahidiyah Jombang cabang Kabupaten Gresik wonten ing dalu menika leres-leres tansah dipun ridani dening Allah Subhanahu wa taala wa bi syafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa binadrati wasyadat zaman radhiyallahu ta'ala anhum, ing akhiripun saged membuahkan manfaat maslahah barokah fidini wa dunya wal akhirah, khususnya bagi perjuangan agama, perjuangan bagi nusa dan bangsa, bermanfaat bagi perjuangan fafirru ilallah wa rasulihi sallallahu alaihi wasallam. Para hadirin hadirat ingkang kita hormati, sakyatosipun sampun setunggal wulan kepungkur kawula dipun bel dening Ustadz Muhib supados nderek mujahadah rubu usanah wonten ing Kabupaten Jombang, wonten Kabupaten Gresik. Lajeng kula jawab, ojo aku to cak mbok liyane sing luwih mampan, sing luwih penak. Lajeng Ustadz Muhib jawab, mboten, oh niki gilirane remaja, panjenengan kan bapake remaja. Lah kula niki mboten bapake remaja, sakniki kula mbahe remaja. Keranten sing dawuhaken Ustadz Muhib kala wau bapake remaja, mila kula nggih ngecak wonten ing mriki bapake remaja wonten ing perjuangan Wahidiyah inggih menika Bapak Nur Muhammad dan Bapak Zainal Fanani.
menika hadir wonten tengah-tengah panjenengan supados sesuai kalian permintaanipun Ustadz Muhib kala wau. Para hadirin hadirat ingkang kita hormati, saderengipun kawula ngaturaken agunging panuwun dumateng DPC PSW Jombang Kabupaten Gresik ingkang sampun kersa maringi wekdal supados dalem sowan dhateng ngersa panjenengan sedaya. Mila saking menika namung kanthi ucapan jazakumullahu khairati wa sa'adati dunya wal akhirah wa ja'alana wa iyyakum minal ladzina yasfahum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam syafaatan wa tarbiyatan khosotaini fid dini wa dunya wal akhirah. Amin amin ya rabbal alamin. Ugi saderengipun kawula nyuwun agunge pangapunten bilih anggen kula sowan wonten ngersa panjenengan sedaya menika saged dadosaken suasana mujahadah rubusana penyiar sholawat wahid Jombang cabang Kabupaten Gresik ingkang kados mekaten menika. Sayektosipun ingkang dipun kendhaki dening panitia mboten mekaten, tapi Allah Subhanahu wa taala menghendaki yang lain. Artinya suasana terang, peserta nyaman, dan hadiahnya pun juga nyaman. Tapi niki wau nggih Tuhan berkehendak lain, tidak lain ini nanti disebabkan kehadiran kami sowan panjenengan ini yang terlalu banyak membawa dosa sehingga akibatnya mempengaruhi pelaksanaan mujahadah rubusana wonten ing dalu menika. Mila sepindah malih dalem nyuwun agunging pangapunten dumateng panjenengan sedaya, khususipun dumateng Dewan Pimpinan Penyiar Sholawat Wahidiyah Jombang Kabupaten Gresik. Para hadirin hadirat ingkang kira hormati, kula tasik wau dalu nampi surat tugas saking Badan Pembinaan Umum Penyiar Sholawat Wahidiyah Jombang Pusat supados nderek-nderek mujahadah rubusana wonten ing Kabupaten Gresik menika. Lajeng surat menika kula tingali tempatipun wonten gedung serbaguna dalam kurung wong Budu. Pengertasan kula serbaguna niki pengeterapanipun wonten ing Wahidiyah ngene tidak pandang bulu. Tidak pandang bulu, dari muda, tua, kanak-kanak, remaja, dari agama dan golongan apapun niki tidak pandang bulu sesuai dengan Wahidiyah. Dalene wong Budu niki memang anjurane beliau mu'alif sholawat Wahidiyah, kita ini kedah tansah rumangsa Budu wonten ngersanipun Allah Subhanahu wa ta'ala. Lajeng mengingat tempatipun di gedung serbaguna dalam kurung wong Budu, wadalu kula nggih bismillah karena nindakaken perintahipun beliau mu'alif radhiyallahu ta'ala anhum. Dawuhe Kiai Musonep kalau dak wekdal ngisi pemateri niku wonten ing Wahidiyah aja njaluk tapi aja nolak. Kula nggih mboten njaluk sowan saged mriki tapi kula nggih mboten saged nolak. Para hadirin hadirat ingkang kita hormati, sayektosipun
panjenengan sedaya napa sampun ngertos kula niki ngertose tasik wau dalu sapa ta wong pinter iku lan sapa ta wong bodho iku. Dawuhipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la yazalur rajulu aliman ma talabal ilmi fa idza dhanna annahu qad alima. Terus menerus seseorang itu dikatakan orang alim selama ia mencari ilmu. Sewaktu ia menyangka bahwa dirinya mempunyai ilmu, maka ia menjadi orang bodoh. Mulane panjenengan sebagai pengamal sholawat wahidiyah niki dening beliau mu'alif sholawat wahidiyah niku diberi bimbingan, yaitu mulai dari mujadah usbu'iyah, mujadah sahriyah, mujadah rubusanah, nisfusanah, sampai mujadah kubro. Niki pasti dipun paringi kuliah wahidiyah. Kuliah wahidiyah. Maksudipun beliau mu'alif supados para pengamal sholawat wahidiyah menika dari hari ke minggu, minggu ke bulan, bulan ke triwulan dan seterusnya. Niki supados para pengamal ini selalu mencari ilmu, keluar dari rumah sehingga dados tiyang ingkang ngalim niku maksudipun. Dados wong ngalim niku selama terus menerus mencari ilmu nabi-nabine tiyang alim. Tapi sewaktu piyambakipun kok nyangka aku duwe ilmu niku namine tiyang bodho. Senes pondok bodho niki senes. Jadi tiyang bodho niku selama ia mencari apa menyangka bahwa dirinipun mempunyai ilmu niku namine tiyang bodho. Sebab teng bimbingan Islam niki yang mempunyai sifat pandai niki hanya Allah Subhanahu wa taala. Mula saking beliau mu'alif radhiyallahu taala anhum kita ditandaskan, dibimbing supados harus selalu merasa bodho, merasa bodho. Dados lek tempatipun wonten ing mriki kula yakin sesuai kalian naminipun para pengamal sholawat wahidiyah ingkang hadir khususnya, saya yakin panjenengan selalu terus menerus mencari ilmu sehingga dados tiyang alim. Ugi panjenengan tansah selalu merasa orang bodoh, artinya merasa tidak bisa apa-apa. Niki harapan wontenipun acara menika. Para hadirin hadirat ingkang kita hormati, dawuhipun Nabi sallallahu alaihi wasallam malih, man intaqala liyata'allama ilman ghufira lahu qabla ayyah tua. Barang siapa yang berpindah dari rumahnya untuk mencari ilmu, maka diampuni dosanya sebelum ia melangkahkan kaki. Nah niki sumangga kita koreksi, lek badhe budal usbu'iyah, sahriyah lan saterusé sampai kubro, niki sumangga kita niati karena Allah, karena nindak ning Rasulullah, karena nderek tuntunanipun Ghazwada zaman, ugi kita niati karena mencari ilmu. Supados setiap langkah kita ini selama kita berjalan, sebelum kaki kita melangkah, dosa-dosa kita diampuni dening Allah Subhanahu wa taala. Ugi wonten dawuh malih, likulli syai'in thariqun wa thariqul jannatil ilmi. Tiap-tiap sesuatu menika wonten merginipun, ada jalannya. Sedangkan jalan ke surga adalah ilmu. Kula badhe sowan niki nggih enten margine liwat Mojokerto, liwat margine.
panjenengan badhe sowan Buya Muhammad kala wau Khoidi niku ngawon margine. Margine kula saumpami boten dipun undang kalian DPC Gresik boten saged sowan dhateng Buya kala wau. Dados segala sesuatu lekne panjenengan kepingin surga nggih wonten marginipun inggih menika ilmu utama ilmu ingkang sampun dibimbingaken beliau mu'alif radhiyallahu taala anhum inggih menika ilmu lillah lan billah lirrasul birasul lan terusipun niki dalanipun tiyang ingkang mlebu swarga. Kula niku emut kalian dawuhipun almarhumah Rama Kiai Haji Ihsan Mahin wekdal dateng Malang kula taksih wonten Malang ngisi sahriyah. Dawuhe mekaten. Lek wong golek ganjaran setan iblis iki ndukung. Tapi lek wong golek hidayah utawi mujadah setan iblis niki ngadang-adangi. Ngaling-ngalingi. Contonipun sampeyan nek dijak ningali sholawatan ningali pengajian sinten pasti sampean seneng didukung masa repot kaya no berangkat. Tapi lek dijak mujadah mencari hidayah Al-Fatihah pun teko Kalimantan nggih napa mboten nggih ngantuk. Nah niki contonipun kula emut dawuh Mbah Yai Ihsan Mahin. Dados lek panjenengan wonten hadir niki mengke dijak mujadah kalih panitia ngantuk berarti dawuh Mbah Yai Ihsan Mahin kala wau leres. Kula nggih semanten ugi lek pas ngantuk nika mujadah nggih Al-Fatihah pun dugi Surabaya punani. Para hadirin hadirat ingkang kita hormati. Menika hubungan kalian anggen kula sowan wonten ing dalemipun Buya Muhammad Khoidi Kaliwat. Ingkang salajengipun wau didhawuhaken dening panitia oleh Bapak Yusuf bilih mujadah rubu sanah dalu menika disponsori giliranipun para kaum remaja. Hubungan kalian remaja ini tidak bisa dipisahkan dengan orang tua. Artinya kepala rumah tangga. Wonten salah tunggalipun dawuh ingkang dipun riyawataken dening Saikhoni. Awalu ma yukdo bainan nasi yaumal qiyamati fit dima. Dados nyuwun sewu dhumateng para ustad-ustadzah, para bapak kiai menapa ingkang kula aturaken menika menawi ingkang lepat kirang-kirang leres mangke saged dipun leresaken. Pertama kali apa yang diselesaikan di antara manusia pada hari kiamat adalah dalam hal keluarga. Atus benjang dateng dinten kiamat niku sampean ingkang dituntut dening Allah pertama kali taklaken ya apa keluargamu. Senes ya apa bondomu, senes ya apa mobilmu, senes ya apa sawahmu. Yang ditanyakan ya masalah keluarga. Alhamdulillah wa syukurillah wonten ing penyiar sholawat wahidiyah beliau mu'alif radhiyallahu taala anhu sampung membimbingkan dumateng kita para pengamal sholawat wahidiyah untuk menyikapi utawi mengatasi pertanyaan atau penyelesaian di antara kita dengan anak, kita dengan suami di dalam masalah keluarga. Contohipun, beliau mu'alif membimbingkan kepada suara para pengamal wahidiyah untuk melaksanakan mujahadah yaumiyah atau mujahadah keluarga. Niki bimbingan. Terus kalau binjang panjenengan dipun tuntut panjenengan sampun nindakaken bilih panjenengan sak keluarga sampun nindakaken mujahadah. Niki bimbingan. Dados lek panjenengan mboten nglasanaken
Ya apa besok anakmu waktu saman jene dunya, anakmu ora mbak kenale Gusti Allah, ora pojak mujadah, ora pojak ngaji. Lah ini Allah besok akan nuntut. Nuntutnya bukan masalah harta dan benda. Mila saking menika kawula nyuwun dumateng para bapak, para ibu, putra-putranipun sumangga kita ajari, kita didik untuk nindakaken mujadah dan mengenal siapa Allah itu, siapa Rasulullah itu, dan siapa Ghausy Hadza Zaman radhiyallahu taala anhu. Niki maksudipun beliau mu'alif membimbing wonten mujadah yaumiyah, mujadah keluarga lan sak terusipun. Ugi taksih wonten hubunganipun kalian tiang sepah. Niki kata-kata seorang yang bijak. Orang tua adalah pengasuh yang terutama dan paling utama. Tadi yang merasa orang tua ini adalah sebagai pendidik, pembimbing anak-anaknya yang paling utama dan terutama. Botos panjenengan boten saged menyerahkan dateng ustadz ustadzah, dateng guru-guru, anakku tak titip nih, niki boten saged anak supados datsoy sekalian harapan panjenengan. Tetap orang tua yang menjadi pengasuh yang terutama dan yang paling utama. Mila saking menika para hadirin hadirat ingkang kita hormati. Kami atas nama Badan Pembina Remaja dan Mahasiswa Wahidiyah Pusat memberikan apresiasi kepada Badan Pembina Remaja Wahidiyah Cabang Gresik. Menurut catatan dari BPRW Pusat, hanya beberapa cabang yang sudah rutin melaksanakan mujadah rupusana khusus remaja. Di antaranya Gresik, Kediri, Jombang, Tulungagung, dan Madiun. Yang lainnya ini belum bisa rutin sebagaimana para remaja Wahidiyah yang ada di Kabupaten Gresik. Bila saking menika, setelah acara rupusana ini kami mohon para remaja Wahidiyah, para mahasiswa Wahidiyah yang ada di Gresik, khususnya adalah kabitnya, yaitu ketua bidangnya, mohon untuk ditingkatkan sehingga bisa menular kepada BPRW daerah yang lain. Ini harapan kaula. Para hadirin hadirat ingkang kita hormati. Niki hubungan soal remaja kala wau. Sekarang dos pundi keistimewaanipun remaja. Mulai tahun 1900 awal-awalnya Wahidiyah keluar, niku sekitar 68, niki sampun wonten mujahadah remaja yang pada saat itu belum ada istilah usbu'iyah, pokoknya pun wonten mujahadah remaja. Saya bilang begini sebab saya pelaku sejarah. Tadi pada tahun 68 itu sekitar saya masih SD kelas 3, ini mujahadah khusus kanak-kanak itu sudah ada, terus diteruskan mujahadah remaja ini khusus ada, sampun ada. Terus pada tahun 1980 beliau mu'alif radhiyallahu ta'ala anhu membentuk Badan Pembina Remaja Wahidiyah yang bertempat di Desa Mangunsari, Kabupaten Tulungagung, yang bersamaan dengan rapat Badan Keuangan Pusat pada saat itu. Setelah itu disusul membentuk Badan Pembina Kanak-kanak Wahidiyah, dan akhirnya juga disusul
membentuk badan pembina wanita wahidiyah niki apa urut-urutane mekaten kala wau. Sekarang yang menjadi pertanyaan kita para bapak, para ibu, khususnya para pengurus baik yang tingkat pusat sampai kecamatan. Kenapa beliau mu'alif kok membentuk badan pembina kanak-kanak, badan pembina remaja, dan badan pembina wanita? Kalau itu tidak ada manfaatnya, tidak ada menguntungkan kepada perjuangan, tidak mungkin beliau mu'alif membentuk 3 badan tersebut. Maka kami mohon kepada para kabid baik yang di wilayah, di cabang yang membidangi itu, mari kita laksanakan yang sebaik-baiknya, karena itu adalah langsung pembentukan bimbingan beliau mu'alif radhiyallahu ta'ala anhu. Di antara masalah keistimewaan kanak-kanak, saya pernah membaca saat itu saya masih kanak-kanak, ada salah satu mubalek dari Wahdiyah menceritakan begini, kok ada satu kelompok desa atau RT yang mengajari kanak-kanak mengenal Allah, mengenal Tuhan, mengenal Rasul, mengajari mujahadah, maka Allah akan menunda balak tersebut kepada daerah. Jadi contohipun kok daerah ngriki wonten kanak-kanakipun mujah usbuknya, maka ketika Allah akan menurunkan balak, setelah tahu bahwa di desa sini ada kanak-kanak yang diajak mengenal Allah, yang diajak bermujahadah, maka Allah menunda balak tersebut akan dikirim akan disampaikan. Maka dari itu monggo para pemuka kanak-kanak, kita demi masyarakat, demi diri kita, demi keluarga, mari kita bimbing adik-adik kita kanak-kanak untuk melaksanakan mujahadah. Diawali dari anak cucu kita, setelah itu mungkin mengembang kepada tetangga, dan seterusnya dan seterusnya. Para hadirin hadirat ingkang kula hormati, dawuhipun seorang pujangga Islam, Syekh Mustafa Al-Ghulyani dawuhaken, ini hubunganipun kalih keistimewaan remaja. Inna fi yadis subanil amrul ummah wa fi aqdamiha khayataha. Sesungguhnya urusan masyarakat itu di tangan para remaja, dan hidupnya umat di bawah telapak kaki remaja. Niki sing dawuh seorang pujangga Islam, senes namung buya saja, niki seorang pujangga Islam. Jadi urusan masyarakat ini di tangan para remaja, sebagaimana yang disampaikan oleh Ustadz Amin Rosadi tadi, masalah apa itu proklamasi kemerdekaan RI itu oleh para remaja. Memang pada saat itu perjuangan 45, perjuangan apapun yang ada Indonesia khususnya, apalagi di luar negeri, itu kebanyakan adalah di tangan atau yang mengikuti adalah para remaja atau para pemuda. Ini keistimewaannya. Jadi urusan-urusan yang semacam itu adalah di tangan para pemuda atau para remaja. Maka dari itulah di antara keistimewaan remaja. Maka oleh beliau mu'alif, keistimewaan itu dimanfaatkan
agar para remaja Wahidiyah ini bisa ikut andil dalam melaksanakan urusan-urusan masyarakat, terutama urusan yang hubungan dengan hablum minallah, baik dengan hablum minan nas. Ugi wonten dawuh malih subhanul yaum rijalul ghad. Remaja sekarang pemimpin di masa mendatang. Dados seperti Pak Jokowi, Pak Ribowo, Pak Anies dan sebagainya, Pak Soekarno, dulu masih remaja. Nah, di saat beliau remaja itu dikatakan oleh Pak Dzulhama, beliau itu sebagai calon pemimpin di masa yang akan datang. Jadi Pak Jokowi ini yang melalui remaja, siapapun sebagai pemimpin melalui usia remaja. Atau remaja Wahidiyah ini besok akan menjadi calon pemimpin, baik pemimpin dirinya, pemimpin rumah tangga, pemimpin masyarakat, pokoknya pasti jadi calon pemimpin, lebih-lebih pemimpin wonten ing perjuangan Wahidiyah. Niki para remaja Wahidiyah ingkang dipun maksud wonten ing mriki. Hubungan soal pemimpin, beliau mu'alif sholawat Wahidiyah ndawuhaken, jadi pemimpin tidak jujur, perjuangan akan hancur. Yang dipimpin maksudnya. Lek dadi lurah kok enggak jujur, ya rakyatnya akan hancur. Kecuali lurah kados Buya niki mboten hancur masyarakatnya. Sebab Buyane kan saged ngladosi. Jadi pemimpin bodoh, perjuangan akan mundur. Dados kok para remaja Wahidiyah ini bodoh, maka perjuangan Wahidiyah ke depan ini akan mundur. Tapi remaja mahasiswa Wahidiyah sekarang ini menjadi seorang yang pandai dan jujur, maka insya Allah saya yakin bahwa perjuangan Wahidiyah ke depan ini akan makmur, berjalan dengan sukses dan diterima banyak oleh masyarakat awam. Ini masalah jujur. Jadi harus diperhatikan bahwa mula saking niku para hadirin hadirat, Badan Pembina Mahasiswa Wahidiyah Pusat bekerjasama dengan Badan Pembina Remaja Wahidiyah Pusat mempunyai agenda rutin setiap akhir tahun Masehi ini mengadakan perkemahan kubro. Yang dimaksud nopo? Yang dimaksud agar para remaja-remaja Wahidiyah dan para mahasiswa-mahasiswa Wahidiyah ini mempunyai akhlak yang baik, yang jujur, yang berilmu. Karena di dalam perkemahan itu juga banyak ilmu-ilmu yang harus diterima oleh para remaja dan mahasiswa. Di samping itu juga kegiatan-kegiatan mujahadah, kegiatan-kegiatan sholat juga diterapkan dalam acara tersebut. Alhamdulillah yang barusan kemarin itu yang bertempat di DPC Mojokerto. Lah untuk tahun ini rencananipun kalau akhir tahun yang akan datang ini mujahadah kubro tanggal 7 Januari. Jadi tidak mungkin kalau kita melaksanakan perkemahan kubro, karena panitia perkemahan kubro juga panitia mujahadah kubro,
maka insya Allah akan ditunda, akan diajukan di antara bulan September ya, bulan September ini supaya para remaja-remaja mempersiapkan diri. Dan juga kemarin saya ke Pekanbaru, Riau untuk memenuhi undangan negosiasi masalah perkemahan kubro. Alhamdulillah Pekanbaru, Riau ini belum siap ditempati karena masih mempunyai tanggungan pembangunan kantor sekretariat di cabang dan wilayah. Juga insya Allah nanti setelah acara ini, kalau nggak salah besok Senin, kami juga akan turba, yaitu ke DKI, ke Jawa Barat, ke Banten dan ke Lampung untuk mencari tempat perkemahan kubro tersebut. Karena mekaten para hadirin hadirat, luar Jawa niku nggih kepengin situasinipun nggih kados wonten ing Jawa khususipun Jawa Timur, ingin ditempati, ingin berkembang sebagaimana remaja wahidiyah ingkang wonten ing daerah Jawa niki. Nyuwun pangestunipun para hadirin hadirat, insyaallah niki mangke menawi boten dateng Bandung nggih wonten Lampung niki harapan dari para remaja dan mahasiswa wahidiyah untuk tempat perkemahan kubro yang akan datang. Para hadirin hadirat ingkang kita hormati, ugi wonten dawuh ipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hubunganipun kalian para remaja. Ayyuhas sabat tariku syahwatahu min ajli anta indi kaba di malaikati. Rawahu Nisai. Wahai remaja yang meninggalkan syahwatnya karena aku, engkau bagiku seperti sebagian malaikatku. Napa boten pengin Pak Bulek putra panjenengan diakoni dening Allah sebagai sebagian daripada malaikatipun. Mila lek putra-putra panjenengan sedang meninggalkan syahwatnya, sedang menjalankan perintah-perintah Allah dengan meninggalkan semua larangan-larangan Allah, niki panjenengan dukung. Ojo lek dukung pas lek oleh penggayan tok, ojo lek dukung pas arep rabi tok, tapi sing sifatipun meninggalkan nafsunya demi mengabdi kepada Allah, mari kita dukung. Karena anak-anak kita yang semacam itu, dawuhipun Kanjeng Nabi kaulahu, sebagian dari malaikatipun. Nah, terus lek jenengan kepengin, lek mboten kepengin nggih panjenengan uja mawon, pengen mobil enak tukane mobil enak, pengen mobil sepeda motor saya gitu tumbasaken, tapi nggih akhire kados pundi panjenengan mboten sumerep. Mila saking menika harapan kawula sebagai badan pembina remaja dan mahasiswa Wahidiyah Pusat nggih menika, mari anak-anak kita, remaja kita ini kita cetak atau supaya diakui dening Allah Subhanahu wa taala kados denten sebagian para malaikatipun Allah Subhanahu wa taala. Para hadirin hadirat ingkang kita hormati, masalah Wahidiyah tadi disampaikan oleh Bapak Kesbang Pol, khususnya di daerah Kabupaten Gresik pun boten wonten masalah.
Tinggal kita sebagai para pengamal sholawat wahidiyah untuk meningkatkan kualitas dan kuantitas kita, fungsi kita di lembaga khidmah penyiar sholawat wahidiyah ini di tengah-tengah umat dan masyarakat. Para hadirin hadirat ingkang kita hormati, memang di dalam perjuangan wahidiyah tadi saya sampaikan tentang masalah ilmu, perlu juga hubungan kalian masalah ilmu, terutama ilmu wahidiyah. Saya pernah didhawuhi oleh Kiai Abdullah, suami dari almarhumah Gus Dolah menika, suami dari ibunya Tati. Beliau dawuh mekaten, sowan dateng Mbah Yai Iksan, bapakipun Mbah Mahmudi Kediri, saniki Mbah Mahmudi teng Jombang. Panjenenganipun dawuh ngeten Mbah Yai Abdullah, Mbah, kula angger tindak ngriki jenengan kok maos buku kuliah wahidiyah lho Mbah. Kalih Mbah Yai Iksan niku dijawab, nggih Gus, setiap kula membaca buku kuliah wahidiyah khatam dan seterusnya, setiap khataman niku siri dan nadroh yang kami terima niku benten. Jadi kok tahun niki khatam kuliah wahidiyah, siri dan tarbiyah nadroh yang diterima itu dengan khataman membaca buku kuliah wahidiyah di sebelumnya niku yang diterima pun beda tarbiyah dan nadroh. Maka dari itu yang sehubungan dengan itu mungkin ngamon ya mungkin khususipun pribadi kula kira-kira mawon, jangankan remaja, pengurus PSW di berbagai tingkatan ini yang sudah khatam membaca buku kuliah wahidiyah mungkin 1001, kecuali Ustadz Muhib ini panjenengan jagoan itu. Jadi hendaknya buku kuliah wahidiyah ini para pengurus PSW di berbagai tingkatan, ndak timbangane lihat Facebook, melihat YouTube, kira-kira le takdimul ahami kok kaham membaca buku kuliah wahidiyah. Dan ini harus dibudayakan oleh para pengurus di berbagai tingkatan, utamanya kepada para anak-anak remaja. Niki kula nggih tak nyritakne pribadi. Kula niki lihat teng griya nggih ken ngaos. Kula ken ngaos napa-napa mboten saged. Mulane kula sowan teng pondok wong bodho niki kedai supados dados tiyang pinter ngoten. Kula ken ngaos, kula nggih milih wis aku tak maca buku kuliah wahidiyah tapi sing pegu. Sing mboten terjemahan bahasa Indonesia mboten. Dadi kuliah wahidiyah sing tulisan Arab, tulisane bahasa Arab nika sing pegu. Alhamdulillah banyak ilmu-ilmu yang selama ini kula dereng faham, dereng mangertos, akhirnya jadi mengerti dan bahkan sudah beberapa kali khatam. Setelah itu Zaukiyah yang saya terima ini memang beda sebelum kami membaca buku kuliah wahidiyah secara khatam. Lek boten percaya panjenengan cobi, lek boten percaya nggih nyumanggaaken panjenengan, lek panjenengan teng wahidiyah ngaku lek buku kuliah niki adalah buku pedoman atau tuntunanipun para pengamal sholawat wahidiyah. Mila saking menika kawula mohon khususnya para kabid yang ada di pusat, yang ada di wilayah,
yang ada di cabang, yaitu Kabid Marem, remaja dan mahasiswa. Mari kita budayakan para remaja dan mahasiswa Wahidiyah ini untuk gemar membaca buku-buku kuliah Wahidiyah yang sudah diterbitkan oleh penyiar Sholawat Wahidiyah. Para hadirin hadirat ingkang kita hormati, ugi banyak keistimewaan-keistimewaan yang dimiliki oleh para remaja. Wonten ing kitab Jami'us Shaghir niku dipun terangaken keutamaan remaja yang mengabdikan diri kepada Allah di waktu masa remajanya dibandingkan dengan orang tua yang ibadah sesudah masa tuanya, seperti keutamaan para rasul dibanding keutamaannya para manusia biasa. Dadi ngeten para remaja, sampean kok berjuang teng Wahidiyah, mengabdi teng Allah, teng Rasul, teng Ghazada zaman, niki lebih utama daripada yang dilakukan oleh orang tua sesudah masa tua. Perbandinganipun kados utamanipun ibadai para rasul kalian manusia biasa. Lek ibadai sampean di masa remaja kaya ibadah kados rasul, tapi lek sampean sok wis tuwa kaya bapak sampean masa ngibadahi mempeng wis dianggap maya manusia biasa. Ini perbandinganipun ibadahi tiyang remaja kaliyan tiyang sebah. Terus perbandinganipun kados denteng umatipun Rasulullah kalian manusia biasa. Lek panjenengan para remaja mahasiswa Wahidiyah mau, lek mboten mau nggih nyemanggaaken moniku keterangan wonten salah tunggaling kitab. Itu keistimewaan panjenengan. Tadi panjenengan remaja pumpung masih diberi usia, karena usia remajanya adalah usia yang sangat pendek. Para hadirin hadirat ingkang kita hormati, ini hubungan kalian keistimewaan remaja. Sebetulnya masih banyak sekali keistimewaan yang dimiliki oleh para remaja, baik hubungan kalian perjuangan Wahidiyah maupun di luar perjuangan Wahidiyah. Mila saking menika para hadirin hadirat ingkang kita hormati, ugi wonten ing kitab Tanwirul Kutub Ba'dul Ulama niki dawuh, sesungguhnya remaja yang menangis karena dosanya, mengakui kesalahannya di hadapan Allah dan berkata, "Ya Allah, aku berbuat jelek." Lajeng Allah menjawab, "Iya remaja, aku tutupi." Remaja matur malih, "Ya Allah, aku menyesal." Allah menjawab, "Aku tahu wahai remaja." Remaja tadi matur malih, "Ya Allah, aku akan kembali mengabdikan kepadamu." Allah menjawab, "Aku terima wahai remaja." Akhirnya keterangan di dalam kitab, remaja ingkang matur mekaten kala wau, semua amal-amal kejelekannya diganti menjadi amal-amal yang baik. Pernah para remaja leknit malam itu mujadah dengan matur bahasa yang seperti itu di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Jadi harus dipraktekkan sambil menangis di hadapan Allah. Katanya Buya tadi tidak usah bahasa Arab, nggak apa-apa, bahasa Indonesia.
Ya Allah, saya banyak dosa. Ya Allah, saya banyak orang yang jelek, dan ini harus diakui di dalam hati yang sedalam-dalamnya. Kalau panjenengan para remaja ingin semua perbuatan-perbuatan panjenengan yang dulu-dulunya kurang baik akan menjadi perbuatan-perbuatan yang nilainya baik di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Niki masalah keutamaan remaja di dalam permohonan di hadapan kepada Allah Subhanahu wa taala wa rasulihi sallallahu alaihi wasallam. Para hadirin hadirat ingkang kita hormati. Tasik jam 8 atau jam setunggal. Keranten niku sampun saantawis dalu. Niki beliau mu'alif niki natos dawuh dateng namine Pak Abdul Wahid Gunung Kawi Malang, sampai samangke sampun almarhum. Panjenenganipun sowan kepada beliau mu'alif radhiyallahu ta'ala anhum. Beliau dawuh, sebab beliau Pak Abdul Wahid itu setiap dawuh beliau mu'alif itu ditulis, akhirnya disampaikan kepada saya. Ini hubungan kalian mau kebutuhan atau hajat. Beliau dawuh mengatakan, kalau mau kebutuhan atau hajat kamu diterima oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, niki ada, kamu harus mujadah super, yaitu 2 jam. Adapun auratnya terserah. Wonten niku bayai dawuh malih, karena wahidah itu dasarnya sudah ampuh. Tadi para remaja, mahasiswa yang kebanyakan punya problem, punya hajat, niki supaya ada mujadah super, niki dawuhnya beliau mu'alif, yaitu mujadah selama 2 jam. Auratnya nyumanggaaken napa ingkang panjenengan remeni. Sehingga sampai sekarang mulai mujadah kubro sampai mujadah nifusana, mujadah rebusana sampai ke bawah, yang dinamakan mujadah nonstop itu pergantiannya setiap 2 jam sekali. Jadi awalnya itu. Jadi kalau ingin mujadah super, pengen lulus sekolah, pengen ujiane lancar, pengen usahane sukses, lah niki nama mujadah super 2 jam kalau wau, tapi nggih harus tetap lillah karena Allah, dan billah sadar bahwa kita yang menggerakkan adalah Allah Subhanahu wa ta'ala. Niki mujadah super. Niki dawuhipun beliau mu'alif radhiyallahu ta'ala anhu. Para hadirin hadirat kita hormati. Yang terakhir niki nggih dumekaken panjenengan koreksinipun. Mekaten dawuh beliau mu'alif. Waktu mujahadah atau waktu mengadakan permohonan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, kita harus menerapkan satu, harus merasa bodoh. Panjenengan teng mriki teng bodoh nggih, bapak teng pondok bodho. Ini harus diterapkan. Harus merasa bodoh di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. 2, harus merasa jelek sejelek-jeleknya makhluk. 3, harus merasa banyak dosa. Niki syarat 4 niku wau. Niki dawuh mu'alif. Jadi karena waktu mujadah kita ini harus merasa bodoh.
Mboten, lek kula pas mujadah Fatihah, wah aku wong pusat, wong DPP. Niki pun keprekik cara wasit ngoten. Aku harus merasa jelek? Nek kula mboten, wong aku ganteng kok kon jelek. Aku harus merasa banyak dosa. Dosa apa sing tak lakoni aku ndak punya dosa. Niki lek kula, tapi lek panjenengan bimbingan beliau mu'alif ngene kula harus merasa bodoh sebodoh-bodohnya. Harus merasa jelek sejeleknya di antara beberapa makhluk. Harus merasa banyak dosa di antara beberapa makhluk. Ini syaratipun tiyang mujahadah badhe dipun tampi dening Allah Subhanahu wa taala. Dene panjenengan kok protes, aku wis mujahadah 11.000. Melu tim mujadah tim 17 kesana kemari pun jutaan amalan yang saya amalkan. Tapi apa hajat saya yang maksud niki kok tidak pernah terkabul diijabahi oleh Allah Subhanahu wa taala. Nggih mungkin niku kala wau sebab kita tidak merasa bodoh, tidak merasa jelek dan tidak merasa banyak dosa di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Para hadirin hadirat rahimakumullah. Nggih keranten niki pun saantawis dalu. Monggo acara menika kita tutup, kita akhiri kanthi ngawontenaken permohonan dumateng Allah Subhanahu wa taala. Mohon syafaat dumateng beliau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tarbiyah nadrah dumateng beliau waswada zaman radhiyallahu taala. Nggih nyuwun sewu dalam mujadah mangke sumangga saudara-saudara kita umat muslim yang saat ini sedang menjalankan ibadah haji, mudah-mudahan para beliau selalu diberi kesehatan, keselamatan, dan sehingga pulangnya menjadi haji yang mabrur. Allahumma amin. Yang kedua, bahwa beliau Kiai Agus Solihuddin dan Kiai Zainuddin Tamsir ini juga salah satu ketua DPP PSW Jombang. Ini sedang diuji oleh Allah, beliau sedang sakit. Semoga kedua beliau ini oleh Allah segera diberi sembuh, kesehatan, sehingga saged kembali malih dumateng kita sedaya. Allahumma amin. Al-Fatihah. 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 Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ya wahidu ya ahad, ya wajidu ya jawad, sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad fi kulli lamhatin wa nafasin bi adadi ma'lumatillahi wa fuyudadihi wa amdadi. Allahumma ya wahidu ya ahad, ya wajidu ya jawad, sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad
fi kulli lamhatin wa nafasin bi adadi ma'lumatillahi wa fuyuladihi wa amdadih. Allahumma ya wahidu ya ahad ya wajidu ya jawad salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad fi kulli lamhatin wa nafasin bi adadi ma'lumatillahi wa fuyuladihi wa amdadih. Allahumma ya wahidu ya ahad ya wajidu ya jawad salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad fi kulli lamhatin wa nafasin bi adadi ma'lumatillahi wa fuyuladihi wa amdadih. Allahumma ya wahidu ya ahad ya wajidu ya jawad salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad fi kulli lamhatin wa nafasin bi adadi ma'lumatillahi wa fuyuladihi wa amdadih. Allahumma ya wahidu ya ahad ya wajidu ya jawad salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad fi kulli lamhatin wa nafasin bi adadi ma'lumatillahi wa fuyuladihi wa amdadih. Allahumma ya wahidu ya ahad ya wajidu ya jawad salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad fi kulli lamhatin wa nafasin bi adadi ma'lumatillahi wa fuyuladihi wa amdadih. Allahumma kaman ta'adu salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana wa syafi'ina wa habibina wa qurrati ayunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kama wa alu nas'aluka Allahumma bihaqihi an tuhriqana fil ujati bahri wadah adalana roh wa lana asma wa lana sita wa lana hisa wa lana taqarroka wa lana skuna ila biya wa tarzuqana tamama maghfiratika ya Allah wa tamama nikmatika ya Allah wa tamama rifatika ya Allah wa tamama mahabbatika ya Allah wa tamama ridwanika ya Allah wa sholli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi wa sahbihi adada ma khatabi ilmuka wa asau kitabu bi rahmatika ya arhamar rahimin walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma kama anta ahlu sholli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana wa syafi'ina wa habibina wa qurrati ayunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kama wa alu nas'aluka Allahumma bihaqihi an tuhriqana fil ujati bahri wahdah adalana roh wa lana asma'a wa lana jida wa lana khisa wa lana taqarroka wa lana skuna ila biya wa tarzuqana tamama maghfiratika ya Allah wa tamama nikmatika ya Allah wa tamama rifatika ya Allah wa tamama mahabbatika ya Allah wa tamama ridwanika ya Allah wa sholli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi wa sahbihi adada ma khatabi ilmuka wa asahu kitabuk bi rahmatika ya arhamar rahimin walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma kama anta alu sholli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana wa syafi'ina wa habibina wa qurrati ayunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kama wa alu nas'aluka Allahumma bihaqihi an tuhriqana fil ujati bahri wahdah adalana roh wa lana asma'a wa lana jida wa lana khisa wa lana taqarroka wa lana skuna ila wa tarzuqana tamama maghfiratika ya Allah wa tamama nikmatika ya Allah wa tamama rifatika ya Allah wa tamama mahabbatika ya Allah wa tamama ridwanika ya Allah wa sholli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi wa sahbihi adada ma khatabihi ilmuka wa asahu kitabu bi rahmatika ya arhamar rahimin walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma kama anta alu sholli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana wa syafi'ina wa habibina wa qurrati ayunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kama wa alu nas'aluka Allahumma bihaqihi an tuhriqana bil ujati bahri wahdah adalana roh wa lana asma'a wa lana jida wa lana qisa wa lana taqarroka wa lana skuna ila wa tarzuqana tamama maghfiratika ya Allah wa tamama nikmatika ya Allah wa tamama rifatika ya Allah wa tamama mahabbatika ya Allah wa tamama ridwanika ya Allah wa sholli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi wa sahbihi
adada ma khadha fi ilmuka wa asau kitabuk birahmatika ya arhamar rahimin walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma kama antalu salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa syafi'ina wa habibina wa qurrati ayunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kama wa ahlu nasaluka Allahumma bihaqihi an tufriqana fi lujati bahri wahdah atalana rawa wa la nasma'a wa la najida wa la nukisa akharroka wa la naskuna illa biha wa darzuqana tamama maghfiratika ya Allah wa tamama nikmatika wa tamama marifatika ya Allah wa tamama mahabbatika ya Allah wa tamama ridwanika ya Allah wa salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi wa sahbihi adada ma khadha bi ilmuka wa aksahu kitabuk birahmatika ya arhamar rahimin walhamdulillahi rabbil alamin. Ya syafi'al qalbi salatu wassalam alaika nurul qalbi hadiyal anam wa aslahu wa rubahu adra wa qallalam abada wa rabbi wa laysa li ya sayyidi siwa fa inda rutakuntu sahson halika. Ya syafi'al qalbi salatu wassalam alaika nurul qalbi hadiyal anam wa aslahu wa rubahu adrika wa qallalam abada wa rabbi wa laysa li ya sayyidi siwaka wa inta rutakuntu sahson halika. Ya syafi'al qalbi salatu wassalam alaika nurul qalbi hadiyal anam wa aslahu wa rubahu adrika wa qallalam abada wa rabbi wa laysa li ya sayyidi siwaka wa inta rutakuntu sahson halika. Ya syafi'al qalbi salatu wassalam alaika nurul qalbi hadiyal anam wa aslahu wa rubahu adrikni wa qallalam abada wa rabbi wa laysa li ya sayyidi siwaka fa inta rutakuntu sahson halika. Ya syafi'al qalbi salatu wassalam alaika nurul qalbi hadiyal anam wa aslahu wa rubahu adrikni wa qallalam abada wa rabbi wa laysa li ya sayyidi siwaka fa inta rutakuntu sahson halika. Ya syafi'al qalbi salatu wassalam alaika nurul qalbi hadiyal anam wa aslahu wa rubahu adrikni wa qallalam abada wa rabbi wa laysa li ya sayyidi siwaka fa inta rutakuntu sahson halika. Ya sayyidi ya Rasulullah ya sayyidi ya Rasul ya sayyidi ya Rasul ya sayyidi ya sayyidi ya Rasul ya sayyidi ya Rasul ya sayyidi ya ayyuhal wasu salam alaika rabbini bi'idni wangdur ilayya sayyidi binadra musilatina hasratil ya ayyuhal wasu salam alaika rabbini bi'idni wangdur ilayya sayyidi binadra musilatina hasratil ya ayyuhal wasu salam alaika rabbini bi'idni wangdur ilayya sayyidi binadra musilatina hasratil ya ayyuhal wasu salam alaika rabbini bi'idni wangdur ilayya sayyidi binadra musilatina hasratil ya ayyuhal wasu salam alaika rabbini wangdur ilayya sayyidi binadra musilatina hasratil ya ayyuhal wasu salam alaika rabbini bi'idni wangdur ilayya sayyidi musilatina hasratil ya syafi'al qalbi habibullah salatuhu alaika ma salam lalat wa dalat ilati khutiyati ya syahidi wal ya syafi'al qalbi habibullah salatuhu alaika ma salam lalat wa dalat ilati khutiyati ya syahidi wal ya syafi'al qalbi habibullah salatuhu alaika ma salam lalat wa dalat ilati fi baldati khud biyadi ya sayyidi wal ummah ya syafi'al khalqi habiballahi salatuhu alaika ma salam lalat wa dalat ilati fi baldati khud biyadi ya sayyidi wal ummah ya syafi'al khalqi habiballahi
salatuhu alaika ma salam wallat wa zalati khud biyadi ya sayyidi wal ummati ya jabi'al khalqi habiballah salatuhu alaika ma salam wallat wa zalati baldati khud biyadi ya sayyidi wal ummati ya sayyidi ya Rasulullah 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 ya sayyidi ya sayyidi ya sayyidi ya sayyidi ya sayyidi ya sayyidi ya Rasulullah ya sayyidi ya sayyidi ya sayyidi ya sayyidi ya Rasul ya sayyidi ya sayyidi ya Rasul ya Rabbana Allahumma sholli sallim ala Muhammadin sabil umma wal ali wa salil alama muslim bil wahidi adil rabbil alam ya Rabbana ufir ya sayyidina wahdina qarib ali bainana ya Rabb ya Rabbana Allahumma sholli sallim ala Muhammadin sabil umma wal ali wa jalil anama muslim bil wahidi adil rabbil ya Rabbana ufir qarib ali bainana ya Rabb ya Rabbana Allahumma sholli sallim ala Muhammadin sabil umma wal ali wa jalil anama muslim bil wahidi adil rabbil alam ya Rabbana ufir ya sayyidina qarib ali bainana ya Rabb ya Rabbana Allahumma sholli sallim ala Muhammadin sabil umma wal ali wa jalil anama muslim bil wahidi adil rabbil alam ya Rabbana ufir ya sayyidina qarib ali bainana ya Rabbana ya Rabbana Allahumma sholli sallim ala Muhammadin sabil umma wal ali wa jalil anama muslim bil wahidi adil rabbil alam ya Rabbana ufir ya sayyidina qarib ali bainana ya Rabb Allahumma barik fima khalaqta wa li baldah ya Allah wa fi hadhil mujahadah ya Allah Allahumma barik fima khalaqta wa li baldah ya Allah wa fi hadhil mujahadah ya Allah Allahumma barik fima khalaqta wa li baldah ya Allah wa fi hadhil mujahadah ya Allah Allahumma barik fima khalaqta wa li baldah ya Allah wa fi hadhil mujahadah ya Allah Allahumma barik fima khalaqta li baldah ya Allah wa fi hadhil mujahadah ya Allah Allahumma barik fima khalaqta li baldah ya Allah wa fi hadhil mujahadah ya Allah Allahumma barik fima khalaqta wa li baldah ya Allah wa fi hadhil mujahadah ya Allah wa fi hadhil mujahadatil kubra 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 ya Allah istighfar Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma bihaqqi ismikal azam wa bi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa bi barakati wasiat zaman wa awani wa syairi auliaika ya Allah ya Allah ya Allah radhiyallahu ta'ala anhum. Allahumma bihaqqi ismikal azam wa bi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa barakati wasiat zaman wa awani wa syairi auliaika ya Allah ya Allah ya Allah radhiyallahu ta'ala anhum. Allahumma bihaqqi ismikal azam wa bi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa barakati wasiat zaman wa awani wa syairi auliaika ya Allah ya Allah ya Allah radhiyallahu ta'ala anhu. Balik jami'al alamin bid'anana wa jalil asram balikun
balik jami'al alamin balik jami'al alamin ala wajah asram balik balik jami'al alamin ala wajah asram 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 fa innaka ala kulli syai'in qadir wa bil ijabati fa innaka ala kulli syai'in qadir wa bil ijabati fa innaka ala kulli syai'in qadir wa bil ijabati wa birul Allah abirul Allah abirul Allah abirul abirul Allah abirul Allah abirul Allah Abirul, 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 Abirul Allah, Abirul, Abirul Allah, Abirul, Abirul Allah, Abirul. Wabirul Wagul ja'al haqq wa zaqal batil Innal batila kana zauqa Wagul ja'al haqq wa zaqal batil Innal batila kana Wagul ja'al haqq wa zaqal batil Innal batila kana zauqa Wagul ja'al haqq wa zaqal batil Innal batila kana zauqa Wagul ja'al haqq wa zaqal batil Innal batila kana zauqa Waqul ja'al haqq wa zaqal batil innal batila kana zahuqa Waqul ja'al haqq wa zaqal batil innal batila kana Waqul ja'al haqq wa zaqal batil innal batila kana zahuqa Waqul ja'al haqq wa zaqal batil innal batila kana zahuqa Waqul ja'al haqq wa zaqal batil innal batila kana zahuqa Waqul ja'al haqq wa zaqal batil innal batila kana Waqul ja'al haqq wa zaqal batil innal batila kana zahuqa Waqul ja'al haqq wa zaqal batil innal batila kana zahuqa Waqul ja'al haqq wa zaqal batil innal batila kana zahuqa Waqul ja'al haqq wa zaqal batil innal batila kana zahuqa Waqul ja'al haqq wa zaqal batil innal batila kana zahuqa Waqul ja'al haqq wa zaqal batil innal batila kana zahuqa Waqul ja'al haqq wa zaqal batil innal batila kana zahuqa. Al-Fatihah. Billahi taufiq wal hidayah wa min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa min radhiyallahu anhu wal karamah wal afa minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada beliau Kiai Nur Soleh Zainal Fanani kami haturkan terima kasih. Teriring doa jazakumullahu khairati wa sa'adatid dunya wal akhirah. Amin. Berlanjut pada acara yang ke-8, penutup atau nida. Para hadirin hadirat, mengakhiri acara ini, marilah kita melaksanakan nida keempat penjuru. Para hadirin hadirat dimohon berdiri menghadap barat. Al-Fatihah.
Fafiru ilallah, fafiru ilallah, fafiru ilallah. Qul ja'al haqq wa zaqal batil, innal batila kana zahuqa. Menghadap ke utara. Al-Fatihah. Fafiru ilallah, fafiru ilallah, fafiru ilallah. Wa qul ja'al haqq wa zaqal batil, innal batila kana zahuqa. Menghadap ke timur. Al-Fatihah. Fafiru ilallah, fafiru ilallah, fafiru ilallah. Wa qul ja'al haqq wa zaqal batil, innal batila kana zahuqa. Menghadap ke selatan. Al-Fatihah. Fafiru ilallah, fafiru ilallah, fafiru ilallah. Wa qul ja'al haqq wa zaqal batil, innal batila kana zahuqa. Kembali menghadap ke semula. Al-Fatihah. Ya
Al-Fatihah. Hadirin hadirat dipersilakan duduk kembali. Hadirin